Dam maw Zomi? How are you, Zomi? Hello, welcome and thank you. Na vek un ah hong muak king in ah lungdam hong ko nuam ing. For those of you who do not know me, I am Doug Wichman, plant manager at Aon Incorporated. Kei nong theih kei khat uh leh ka min pen Gordon Wichman hi in ah, Aon ah plant manager ka sep laitak hi. But I go by Doug. Yeah, good. All right. Aon manufactures, engineers, and builds custom HVAC and chiller equipment. Aon pen i theihsa mah bangin ah a lum le a vot, customer te i deih dandan a kivaikhak thei, a lum le a vot set maw, aircon sette a kibawlkhiatna company hi. We've been in business for 30 years in Tulsa. Tulsa ah kum 30 bang Aon nasep kipan khin hi. We employ roughly 1,600 employees. Tu laitakin ah nasem pen mimal 1,600 kim bang om hi. We proudly represent 39 nationalities. In ah tua mi 1,600 lak panin ah gam mi hihna tuamtuam a nei mi om in ah, gam mi 39 bang a kigawm company khat hi. Of which your community makes up about 33%. Tua lak panin ah ei Zomi community pen za ah 33, mate, 33% bang cover hi hang, khutbetna tawh. Thank you. My wife and I moved here from Montana 5 years ago. A beisa kum 5 lai-in ah ka zi tawh Montana panin ah hih Tulsa ah kong pem uh hi. I have been with Aon since that transition. Tua a kipanin ah Aon ah nasep kipan pah hi ing. We made the move to seek new opportunities and have found plenty in Green Country. Hih Green Country a kici hih Oklahoma i saklam le nisuahna lam kiu tua tak pen Green Country kici in ah, tua takah hamphatna tuamtuam, a khunye tuamtuam zong in ah ka nupa in ah hong om hi ung. I will say the biggest hurdles have been the heat, the humidity, and the bugs. Hih Oklahoma a dingin ah ken haksa ka sak mahmah pen bang hiam cih leh sa sa lua ing, tua tak ciangin ah hong uk, mate, a lum tak ciangin ah hong uk gawp mang in ah, tua tak ciangin ah lungno tuamtuam zong tam sa lua hi ing, tua pen haksa sa mahmah hi ung. Starting out 5 years ago as a line engineer, I did not imagine standing where I am today. A beisa kum 5 lai-in ah kei pen line engineer hi in ah, tu laitak a ka dinmun plant manager ciang ka hih ding pen ka ngaihsutna om ngei lo hi. Especially this quickly. A diakdiakin ah hih zahta in ah a manlang in ah hih dinmun ngah dingin ah kilamen lo hi ing. Walking into the doors at Aon, I met a variety of people. In ah Aon nasepna ah pai in ah na ka sep tak ciangin ah minam cin, minam kim, minam tampi tak tawh na sem khawm kha hi ing. However, none were more welcoming than your community. Tua ka sep khawmpihte lakah no Zomite zah a a maitai le hong muak mu nai lo hi ing. I'll have to apologize because for the first 3 years, I only knew you, many of you, by your nicknames. Kum 3 ciangciang bang ka sep khit hangin ah, kum 3 ka sepna ciang tantan ah zong na minpite uh thei lo in ah, min no maw tawh khat le khat min takpi zong ahi lo kisap mawkmawkna bek tawh hong thei ka hih manin ah tua hangin ah hong thum nuam lai ing. I had Junior on line 3. Line thumna bang ci leng Junior a kici pa, a min tawh thei lo, Junior cih bek tawh thei ing. Panda on line 2. Line nihna Panda a kici, U Mang mate, U Ngin Mang, amah pen Panda a kici, tua bek, a min pen Panda bekin thei ing ci. And Singh, the sheet metal magician. Sheet metal ah kei pen mitphial dawi maw, miat le sia dan in ah hong kici hi. Yeah. Lungdam ei. However, I did know your work ethic. Tua bangin na minte uh ka theih loh hang, na nasep nopna lungsim uh, nasep nopna lungsim na puakziate uh thei ing. I knew your talents. Na talentte uh, na kivaknate uh thei ing. And I knew your drive. Tua tak ciangin ah bangin hong hawl cih na nasep nopna uh, na tha uh pen thei hi ing. This is where I began to admire the willingness and commitment Tua a kipanin ah na utna uh, na lungsim lawpnate uh, na ki-apnate uh, nasepna na ki-apnate uh zahtak ka zahtak hi. You have for one another as well as to Aeon. Tua bek tham lo in ah khat le khat na kihuhnopnate uh, khat le khat na kithapiaknate uh bek tham lo in ah company a dingin ah na na sepnopnate uh ka theih manin ah tua a kipanin ah zahtakna lungsim hong nei hi ing. Working my way up through the company has not changed my opinion. Ka nasep tu ciangciangah tua lungsim pua in ah ka lungsim pen kinaih nai lo hi. Tua lungsim mah pua lai hi ing. Kong zahtakna lungsim. It has only broadened my experience. Tua bek tham lo in ah ka tuihcung maw, ka phutkhaknate zong hong tam semsem hi. My career at Aeon has forever been impacted by the employees I share each day with. Nisima ka naseppih mite in ah kei pen hong zo mahmah hi, ka lungsim hong zo mahmah hi. Many of which are in this room this evening. Tua ka nisima ka naseppih ka cihte pen tuni in ah hih khan sungah zong mi tampi tak om kha ding hi hang. As I make my daily walks down the production lines, Nisim in ah production line ah, line khat, line nih, line nga, line guk ci bangin ah ka pai tak ciangin ah, I still receive the same hellos, welcomes, and thank yous I did 5 years ago. Nisim in ah hopihna, nosetna, lungdam ei cih nosetna ka ngah sim in ah, ka ngah a tua pen ka lungdam mahmah hi. Some would say that I'm lucky, but honestly, I do not believe in true luck. Pawlkhatte in ah kei pen kampha mahmah hong ci kha ding hi. A taktak in ah kampha cih pen ken sang thei pha lo hi ing. I believe that luck is where preparation and opportunity meet. Kampha cih pen ken bang hang sang thei lo ka hiam cih leh, kiginkholhna le hunpha hoihtakin ah a kituah tak ciangin ah kam cih pen om thei pan hi. The desire to never remain complacent and continuously seek improvement is what drives our culture. Tua bek tham lo in ah i phakna ciangciangah khawl hithiat lungkim lo in ah mailamah a hoih zaw dingin ah i hanciam nopna lungsim, tua pen kei a dingin ah kampha ci ing. I am reminded of this each day as the Zomi community continues to take leadership roles and make an impact on the future at Aeon. Tua ahih manin ah Zomi tampi takte in ah Aeon ah makai mun la in ah, nasepna ah makai mun la in ah, Aeon a khantoh nadingin ah mun la in ah i pau en khop ding hih panin ah hong zawn hong cial nuam ing. This desire is a key part of our foundation at Aeon, especially with your contributions being a sturdy building block. Tua ahih manin ah Aeon a kip a kho theih nadingin ah ahi zongin ah, van tampi i thohkhiat theih nadingin ahi zongin ah, note i kipiakkhiatna, note i pauanna pen kitangsam hi ung cih hong gen nuam ing. Your community has helped strengthen our foundation. Na kipawlna uh Zomi Innkuan in ah nasepna mun pen kipsak in ah. And I hope that they continue this impact for many years to come. Mai hong pai lai ding kum tampite ah zong hih bangin ah zom zo ding, sunzom zo dingin ah lamen hi hang. And with that, I would like to say, I kimu thei, lungdam. I kimu thei, Topa thupha. I kimu thei, lungdam mahmah ei, Topa thupha. Thank you. Lungdam ei. Thank you very much. Thank you. Lungdam mahmah ei sia, lungdam mahmah ei sia Singpi. Thank you very much for sharing the word from the plant manager, Aeon Company. Let's give him one more time, one more clap again. All right.